Nii. Nüüd kõigepealt näitan ühe koha ära, kus on see, millest on pidevalt juttu, on see Hiidland 2, millest hakkab olema ka teistes. Nii näed, siin on otsad, eks ole. Ja näed, see sama, see Hiidland 2, need on siin ja näed beta versioon. See on täna momentil seisul aktiivne. Nii, ma ei muuda seda sellepärast, et see nüüd ongi see, mida ma tegelikult nüüd tahan näidata. Nii, nüüd lähme põldu. Siin on seadmed olemas, meil on praegu, ütleme, kaaltures eile tegin sellega tööd, ma muutma ei hakka. Nii, suure kopli, nüüd me võtame praegu see põllu, selleks põlluks on kangi. Nii, kangi põld. Kangi. Nii, randaalimine ma ei hakka. Põhimõtteliselt need siin on need masinate nimed, need tulevad mul kõik arvutisse. Täpselt need sama teks, mis siin on. Tük, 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 tük. Samamoodi tahan selle infoks. Andresne see aasta siin. Nii. No kuiv, ei ole kuiv, sest täna on, et on, et siin on meil sees. No, paneme niiske, eks ole. Põld on niiske, 17 kraadi. Nii. Nüüd läheme okei, randaalime. Nii, nüüd ta loob, eks ole meile neid servasid. Nii, mul on nüüd välja valitud otsas, et teeme 5 rida üksteise kõrvale. Nüüd 5 on valmis pandud, läheb. Vot siin on huvitav tarkvaraline kuradine vants. Ta ei taha aktiveeruda muidu, kui sa pead näed sõitma selle. Nägid. Oh. No, selline absurdne lugu. Anu see selleks, see meid ei sega. Ja nüüd me teeme sellise tembu, et mitte me ei hakka välimise ringiga. Vaid nagu profit panevad oleks vastu pidiaks. Täna teeme sellise tembu, et sõidame sisemise ringiga. Sama pilti tahan ma näha ka selle uues süsteemis. Nii. No nii, ja nüüd paneme siin suvaliselt, eks ole. No kujutame ette, et see on külvik praegu teeb viiendat sisemist rada. Kohtaliselt. Ja nüüd me jõuamegi sellesse kõige huvitamasse kohta. Nagu vaata, kuidas need liinid jooksevad. Nii. Nii, jõuame ristpunkti. Nii, ja näe, nüüd lähen siit järgmisse. Teen väikse ringi peale siia. Täpselt nii ma teen ka tegelikult põldusid. Nii, et siin praegu ei ole mitte midagi nagu. Näe, võtan selle. Nii. Panen edasi. Jälgi just seda nurga kohta. Täpselt selle nurga kohaga hakkab sul olema nagu tegevus. Noh, me nüüd terve põllule ringi peale ei tee. Noh, nüüd võime ette kujutada, me oleme kõik 5 ringi põllule ära teinud. Selle asjaga on nüüd asjad ühel pool. No siin on nüüd samuti tuleb nagu see kohtaga. Nii. Ütleme niimoodi, meil on nüüd ringi tehtud. Kõik. Paneme selle põllu kinni. Põllu kinni paneme sellepärast, et ta ei ole võimeline selles süsteemis next watchi kasutama. Võtame uuest asetused välja. Nii. Opastus. Nii. Nii. Ära. Tagasi. Nüüd lähme uuesti põldu tagasi. Noh, kuna kõik asjad on samad, suht kiirelt asi käib. Nii. Nüüd on see nii nimetatud klassikaline. Aga see meid enam ei huvita. Nüüd on, kuna meil on kõik põllud servad tehtud, nüüd alustame külvirajaga. Nüüd võtame külviraja siit näiteks. Alustaksime külviga. Nii. Kasutame ka ühtlasi next watcheri. No, kui ma tavaliselt teen seda randaali, mis nagu siin praegu on, siis ma panen, ütleme, üle kahele. Ei näite üksteist. Ei ta praegu teen, praegu teen näite enne, kui ma... Nii, paneme nüüd vasakule poole.
Niin. No niin, nyt on nähdä, me olemme nyt ilosti, että viinevät kylvattut täpselt samades radades. Et põrutaksime. No, kuna me ei viitsi sinna põllu lõppu sõita, teeme nüüd siin järgmised need käigu. Või mitte automaatselt, vaid teeme manuaalselt. Nii. Ja laseme tal pöörata. Nii. Eks ole, nüüd jätsime ühe vahele. Külvamisel ma teen küll. No, iga järgmis, aga nii. Püsikiirus ja tuld. Nii, nüüd ta hoiatab mind. Nii, siin on nüüd tarkvara jama, mida ma lootsin, et on parandatud. Parandatud on nii palju, et see jama, mis oli 5 aastat tagasi, on nüüd uuesti tagasi pandud, aga parandatud ei ole. Kuna umbes 4 aastat tagasi võeti siit 2 funktsiooni ära, ehk see olemasolev FMX Plus ei ole võimeline töötama pöörderiba laiuse järgi. Noh, ma ei tea, kas kellegile see ütleb midagi. Niimoodi, et ma ei tööta mitte pöörderiba laiuse järgi, vaid ma töötan äärest 3 meetri kaugust. Ehk kui sa nüüd uut süsteemi paned, siis ma sooviksin, et sa paneksid ta pöörama mul 22 meetri kauguselt pöörderibast. Ehk see just see kaugus. Nii, nüüd läheme jälle uuesti manuaalselt, kuna põllu lõppu meil ei ole. Nagu mõtled minna, näeta, enne me ei annagi lülitada, kuna kiiruse, mulle ette antud kiiruse kätte saab, eks ole, näed, ja nüüd ta lubab selle lülituse teha. Nii, ja nüüd võime tulistada. Ma paras jagu kaugel omadega läksin, aga... Ja nüüd on just tema jaoks on nagu mõõt, on see, et mul on ette antud traktor ja agregaat, mis mõlemad peavad jääma 3 meetrit servast. Ehk sellistes... piklikes ja pika nurgaga kohtades võib jääda küllaltki, noh, nagu öeldakse, pikk maa tagasi pööramiseks. No nüüd on just täpselt see koht, mida ta jälgi. No niimoodi olen ma need aastad kõik teinud, kuna need teised süsteemid lihtsalt ei tööta. Aga see nüüd töötab. Nii, okei, ma arvan, siin on nüüd näide olemas. Noh, kujutame nüüd ette, et terve põld on tehtud. Põmm. Vajutame siia selle, sulgeme. Nii. Nüüd on järgmine etapp. Nüüd võtame mälupulga, mis on praegu tühi. Ajan siia taha. Nii. Praegu tegime siin kangi põllus. Siin on muid töid tehtud. Kangi põllus tegime, kontrollime näed, see randaalimine, just see töö, mis me praegu tegime. Ja nüüd kopeerime selle siia. Ja nüüd selle sama faili ma võtan arvutis lahti ja vaatame seda. Ja siit nüüd ongi selleks korraks kõik.